Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Víctor Heredia nisqata, imarayku kay suscriptor Pablo Costa nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy pichus chimparimunku kay canalta qhawarinankuta, kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyarikuy, qhawarikuy munanku, noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj, uyarikunanchispaj. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Víctor Heredia a petición del suscriptor Pablo Costa. Por él vamos a escuchar y ver una de sus canciones de Víctor Heredia. Así también pedir a todos mis hermanos argentinos que vayan comentando sobre la vida artística de Víctor Heredia. De esa forma iremos conociendo un poquito más a Víctor Heredia. También les pido y les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a escuchar la canción Mandarinas, en quechua lo mismo, Mandarinas. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto a la canción en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa ichapis kay takiymanta imachus niy munan qankuna yachankichis, chayta qhelqarimuychis chaskispi, noqa ñawiriytawan chaskisniykichista qhelqarimusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Oh, por la imagen parece que se trata de alguien que se fue al cielito, ¿no? No lo sé. Veremos de qué se trata, según eso iré comentando. Recuerdo cuando niño robaba mandarinas, redondeces de oro, que una dulce vecina cuidaba de mis garras, mis garras asesinas, como quien cuida al tiempo que no arruine la vida. No sé exactamente de qué se trata, pero yo creo que la mayoría de los que escuchan esta canción se recuerdan su infancia, diría yo, aquellos momentos gratos que compartían entre familiares, hermanos, padres, en un huerto se puede decir, ¿no? Donde todos podíamos arrancar un fruto. Pero parece que trata de expresar un dolor muy intenso. ¿Por qué digo eso? Por la imagen que se ve, en este mismo video que ustedes ven. Es por eso que siento que esta melodía es algo como que lleva un gran dolor. No lo sé, ustedes sabrán y ya más adelante iré escuchando y según eso diré también qué es lo que voy sintiendo. Noqa nini llaqtamasis kay llimp'iy qhawarispa, noqa nini ichapis kay takiy, kanman uj hatun nanaymanta. Imarayku? Qhawasanchis imaynatachus qhawarisan hanaq pachata nisunman? Chayman hina urpipis phawarisan, pipis wañupunman hina phawarisanman hina chayta noqa t'ukuni. Chayman hina yuyarini imaynatachus, chaqranchispi wakinkuna runamasinchis tantakuytawan k'ukiyaq kanku mandarinas, duraznos, tukuy imata, Chayman hina yuyarikunku imaynatachus kawsakuq kanku huch'uy kaspa. Kunan uyarinallapuni chayman hina noqa nisaykichis imatachus niy munan kay takiy noqapaq, ichapis qankunapaq waj hina? Kunan qallarina uyariyta. Yo esquivaba en la siesta. La leve ligustrina, sobornando a su perro con sobras de cocina, y entraba al terrenito de doña Catalina, que dormía su sueño tras pesadas cortinas. No logro entender, pero espero que ustedes sí. Espero cuando termine la canción sepa de qué se trata. Alzaba mi tesoro y escalaba la encina. Después, con un silbido, le avisaba a Cristina y comíamos juntos y ella a veces reía con risa transparente y fulgor de agua marina. Puede que Cristina sea una persona querida, sea una hermana, una tía, simplemente alguien cercano, como un pariente, no lo sé, que haya compartido con Víctor Heredia su infancia. Al mismo tiempo, también quizás ha dejado esta vida y está en el cielo, no lo sé. Trato de sacar esas conclusiones por la imagen, por lo que dice, por todo lo que voy sintiendo. Siento un dolor, una tristeza. Eso es lo que puedo sentir con esta canción. No sé si se trata de eso, pero eso es lo que... Runa masis kay Víctor Heredia sutichamun Cristina nisqa. Noqa t'ukuni chay kanman ñañan kanman, Mana maman kanmanchu, imarayku paynin phullarina, asikuna, ichapis paywan sumaq kawsakurqa. Chayman hina llimp'i qhawarispa noqa nini ichapis wañupun, chayraykus kay takiy chay hina nanayniyuq, ichapis yuyarikuspa payta takimun kay takiyta. Qankuna ichapis astawan noqaman yachankichis ima niy munanchus kay takiy, chayman hina qhelqarimuychis. Kunan uyarinallapuni. Silbo de vez en cuando para ver qué sucede, aunque hace tantos años que talaron la encina, y aunque no me lo crean, a veces siento risas y un perfume en el aire como de mandarina. Pienso que la fragancia mandarina es el olor, hace recuerdo a Cristina, ¿no? Una persona importante quizás en su vida de Víctor Heredia. Es una canción melancólica, también llena de nostalgia. Quizás para muchos significa esta canción porque en sus vidas han tenido una Cristina, ¿no? Espero que les haya gustado la lección. Como siempre voy a dejar el link de Víctor Heredia para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Noqa nini llaqtamasis kay nini, ichapis qankunaqpa kawsayniykichispi tiyan huk runa sutichasqa Cristina nisqa. Chayman hina yuyarikunkichis imaynatachus kawsakurqankichis chay runawan, imaynatachus asirikurqankichis, chayman hinataq muskhirinkichis mandarina nisqa chay q'apayninta niman, Chayman hina noqa nini q'aytuta hina saqesaq kay canalninman Víctor Heredia nisqamanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, chanta munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chayman chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kay takiy runata. Amata qunqaychischu mañamuyta ima takiytachus uyarikuy munankichis, chayman hina noqa apamunaypaq. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi.